Dzień dobry, witam. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, dzisiaj będzie nieco egzotycznie. Pokażę modele firm, które zdecydowanie bardziej kojarzone są z wyścigami niż z rajdami. Będą to modele Porsche i Mercedesa. I o ile Porsche jeszcze od czasu do czasu pokazuje się w krajowych mistrzostwach, szczególnie w południowej części Europy w klasach GT i GT+, to Mercedes od wielu lat na odcinkach specjalnych nie jest już obecny. Pierwszy model to Porsche 911 grupy czwartej. Model sprzedawany przez wydawnictwo Hachette i wydawnictwo Salvat. Absolutna legenda. Jeśli chodzi o firmę Porsche, to model 911 zawsze był ich modelem flagowym i jest produkowany do dzisiaj. Pierwsze modele tego samochodu z fabryki wyjechały w 1964 roku i ich charakterystyczna linia nadwozia do dzisiaj jest na tyle niepowtarzalna, że nie da się tego samochodu pomylić z żadnym innym. Każdy pasjonat sportów motorowych na pierwszy rzut oka od razu jest w stanie ten samochód rozpoznać. Co ciekawe, do dzisiaj kształt tego nadwozia niewiele się zmienił. Oczywiście jest ono dostosowywane do nowych trendów, nowych technologii, ale linia nadwozia cały czas jest podobna do pierwszej 911. Model, który tutaj widzicie, to miniatura samochodu z roku 1970 z rajdu Monte Carlo, załogi Björn Waldegard, Lars Helmer. Jak słusznie się domyślacie, ta załoga wygrała Monte Carlo w 1970 roku. Samochód nie wygląda zbyt spektakularnie, jeśli chodzi o oklejenie. To były czasy, kiedy rajdy samochodowe dopiero pukały do drzwi profesjonalizmu. We wcześniejszych latach często zawodnicy startowali samochodami, które prawie nie różniły się od samochodów seryjnych. Jak przyjrzycie się temu zdjęciu modelu, to też taka ciekawostka. Obok numeru na drzwiach jest naklejona nazwa miasta Oslo. Jak się pewnie domyślacie, jest to miasto, z którego wyruszała załoga do rajdu Monte Carlo, który w tych latach, jak już często o tym wspominałem, zaczynał się z lotem gwiaździstym i załogi startowały z różnych stolic europejskich. Waldegard startował z Oslo, logiczne, tam miał najbliżej. W przypadku Porsche było tak, że do roku 1968 911 przez wielu zawodników była postrzegana jako szybka, ale dosyć ryzykowna zabawka. Nie prowadził się ten samochód zbyt pewnie i nie wybaczał błędów za kierownicą. Porsche postanowiło to zmienić na przełomie lat 60. i 70. Wtedy zaczęły pojawiać się nowe międzynarodowe rozgrywki, zaczęły powstawać fabryczne teamy i Porsche, nie chcąc zostawać w tyle, postanowiło ten samochód do rajdów znacznie lepiej przygotować. W 1970 roku zwiększono pojemność silnika z 1991 do 2195 cm3. Oczywiście był to 6-cylindrowy bokser, chłodzony powietrzem, umieszczony z tyłu i napędzający tylną oś. Moc silnika wzrosła ze 170 do około 180 koni mechanicznych. W roku 1970 Porsche też zaczęło stosować sportowe amortyzatory skonstruowane specjalnie do rajdów i domyślam się, że też popracowali nad geometrią zawieszenia, dlatego że samochód zaczął się zdecydowanie lepiej prowadzić. Zastosowali dodatkową zewnętrzną chłodnicę oleju, żeby zawodnicy startujący tym samochodem mogli lepiej wykorzystać dynamikę i moc tego silnika na długich odcinkach specjalnych. I udało się nieco odchudzić samochód, który w tej specyfikacji ważył około 960 kg. No i w roku 1970 stał się ten samochód już na tyle dopracowaną i bezawaryjną konstrukcją,
że oprócz tego, że udało się wygrać rajd Monte Carlo, to jeszcze Porsche zajęło pierwsze miejsce w międzynarodowych mistrzostwach producentów. Jest też polski akcent związany z tym samochodem. W swojej długiej i barwnej karierze startował 911 Sobiesław Zasada, osiągając tym samochodem świetne wyniki w mistrzostwach Polski i w mistrzostwach Europy. Kolejny model to Mercedes-Benz 450 SLC grupy czwartej, również sprzedawany przez wydawnictwo Hachette i wydawnictwo Salvat. Samochód, który swoim wyglądem i gabarytami kompletnie nie pasuje do rajdów. 4 metry 75 cm długości, to jest o ponad pół metra więcej niż reszta konkurencji. A pomimo to w niektórych rajdach samochód osiągał bardzo dobre wyniki i to nie pierwszy Mercedes, który pomimo, że był dostojną limuzyną, osiągał dobre rezultaty. Bo już w latach 50. XX wieku Mercedesy 220 i 300 SL pozwalały załogom, które w nich startowały, osiągać na tyle dobre wyniki, że pomiędzy rokiem 1953 a 1960 marka Mercedes trzykrotnie wygrywała Mistrzostwa Europy. Ten samochód również osiągał nadzwyczaj dobre wyniki jak na parametry, które prezentował. To akurat jest model samochodu, który wygrał rajd Wybrzeża Kości Słoniowej w 1979 roku. Dokonała tego załoga Hannu Mikkola Arne Hertz i 4 pierwsze lokaty w tym rajdzie zajęły załogi startujące Mercedesami 450 SLC. Jak to się działo, że taka wielka limuzyna potrafi zajmować czołowe miejsca w rajdach? Konstruktorzy skupili się przede wszystkim na tym, żeby ten samochód był bardzo wytrzymały i zbudowali rajdówkę, która miała wygrywać rajdy najtrudniejsze, najcięższe dla zawieszenia, rajdy maratońskie rozgrywane w Afryce. No i tak powstał, kolokwialnie mówiąc, czołg do wygrywania trudnych rajdów. Jeśli chodzi o parametry techniczne tego samochodu, to są one bardzo zaskakujące i bardzo różne od parametrów innych samochodów, które w tych latach ścigały się w rajdach. Ogromny silnik V8 o pojemności 5025 cm3 i mocy około 310 koni, czyli moc jak na te czasy spora. Natomiast ten samochód ważył 1430 kg i to było ponad 400 kg więcej niż konkurencja. I rzecz najciekawsza, a można nawet powiedzieć, że szokująca w tym samochodzie, to skrzynia biegów. Mercedes zastosował 3-biegowy automat. Oczywiście załogi, które startowały tym samochodem, nie bardzo były zadowolone z takiego rozwiązania. Mercedes dysponował też skrzynią manualną 4-biegową do tego modelu, ale nie nadawała się ona do rajdów, bo nie wytrzymywała w ekstremalnych warunkach. Mercedes został zmuszony do zastosowania 3-biegowego automatu, bo była to jedyna skrzynia, która bezawaryjnie przenosiła moment obrotowy generowany przez potężną V8. Pomimo, że była to tak przedziwna konstrukcja, w latach 1979-1980 załogi dysponujące tym samochodem lub jego bardzo podobną wersją 500 SLC 6 razy kończyły rajdy WRC na podium, a w 1980 roku Mercedes zajął 4. miejsce w mistrzostwach konstruktorów. Biorąc pod uwagę to, że nie we wszystkich rajdach startowali oraz że Mercedes nigdy nie startował jako prawdziwy team fabryczny, należy to uznać za olbrzymi sukces. Trzeci model to Porsche 911 SC grupy czwartej. Również model sprzedawany przez wydawnictwo Hachette i wydawnictwo Salvat. Natomiast tu już widać, że jest to rasowa rajdówka. Piękne barwy Esso i według mojej prywatnej opinii jest to jeden z najlepiej zrobionych modeli w skali 1:24. Bardzo precyzyjnie
Bardzo wiernie wykonany model. Dosyć ciężki, porządny kawał metalu. Zwróćcie uwagę na lusterka, które są różne z prawej i z lewej strony. I na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że to jest jakiś błąd. Ale tak nie jest. Jak znajdziecie zdjęcia z tego rajdu, to dokładnie ten samochód tak wyglądał. Z czego to wynika? Te samochody fabrycznie były wyposażone tylko w jedno lusterko, to od strony kierowcy. Prawdopodobnie załoga, która tym samochodem startowała, na ten rajd zażyczyła sobie też lusterko od strony pilota i mechanicy przykręcili, co było pod ręką. Bardzo możliwe, że to lusterko nawet nie pochodziło z samochodu Porsche. Jest to model z rajdu Korsyki z 1980 roku, czyli dokładnie 10 lat młodszy od poprzedniego Porsche, które omawiałem. Zmiany w samochodzie widać na pierwszy rzut oka. Poszerzone mocno nadwozie, szerokie nadkola, zdecydowanie bardziej rozbudowana klatka bezpieczeństwa, dodatkowe elementy aerodynamiczne. Załoga Jean-Luc Terrier i Michel Vial wygrała ten rajd, a dokładnie takie samo Porsche zajęło też trzecie miejsce w tym rajdzie, więc widać, że ten samochód dobrze czuł się na Korsyce i jej krętych asfaltach. Porsche bardzo mocno rozwinęło ten samochód, bardzo duże zmiany pod maską. Silnik nadal z tyłu, nadal napędza tylną oś i oczywiście nadal słynny 6-cylindrowy bokser. Natomiast pojemność silnika wzrosła do 2994 cm3, moc do 300 koni, waga samochodu to było około 1000 kg. No i co ważne, fenomenalne hamulce, które w tym rajdzie miały ogromne znaczenie, bo większość odcinków miała ponad 50 km, a było też kilka 80-kilometrowych, najdłuższy miał 114 km 200 metrów. Niestety samochód poza krętymi asfaltowymi rajdami nie odnosił dużych sukcesów. Jego szutrowa specyfikacja nie była już tak skuteczna i w zasadzie był to jedyny triumf tego samochodu w WRC. Natomiast świetnie radził sobie w Mistrzostwach Europy, gdzie Antonio Zanini, bardzo znany hiszpański kierowca, w 1980 roku zdobył tytuł Mistrza Europy, wygrywając m.in. rajd polski. Tradycyjnie coś o innych modelach, które są dostępne w tej skali. W zasadzie jest tylko jeden. Porsche 911 SC grupy czwartej. Model sprzedawany przez hiszpański oddział wydawnictwa Salvat. Jest to samochód wspomnianego już wcześniej Antonio Zaniniego, który był pilotowany przez Jordi Sabatera z rajdu Katalonii z 1980 roku. Oczywiście w tym rajdzie wygrali i w 1980 roku tym samochodem zdobyli tytuł Mistrza Europy. Jeszcze braki, czyli to, czego nie ma w skali 1.24, a przydałoby się, żeby było. Porsche 911 Carrera RS30. Samochód, który startował w rajdach WRC od 1974 roku w grupie czwartej i tym samochodem Jean-Pierre Nicolas w 1978 roku wygrał Monte Carlo. Charakterystyczny dla tego modelu jest ogromny tylny spoiler. Mercedes-Benz 500 SLC grupy czwartej. Samochód bardzo podobny do modelu 450 SLC. Tym samochodem wygrali rajd Wybrzeża Kości Słoniowej w 1980 roku Björn Waldegard i Hans Torselius. Różni się od 450 zwiększoną mocą i dosyć mocno zmniejszoną masą, ale zewnętrznie oba samochody są prawie identyczne. Poza innym rozmieszczeniem dodatkowych halogenów i szerszym ogumieniem, przez co troszkę szersze były nadkola, 500 SLC był identyczny jak 450 SLC. I jeszcze jeden bardzo ciekawy model Mercedesa,
który miałem okazję kilka razy na żywo oglądać na przełomie lat 80. i 90. Jest to A-grupowy Mercedes 190e 2316V, który w prywatnych rękach, bo tak naprawdę Mercedes nigdy nie miał teamu fabrycznego, pojawiał się w Mistrzostwach Europy i w Mistrzostwach Świata w latach 1989-1994. Nie osiągał oszałamiających wyników i bardzo często kończył rajdy z powodu awarii, ale to kultowa maszyna, którą każdy kolekcjoner chce postawić na półce. Dzisiaj to wszystko. Obserwujcie kanał. Praca nad kolejnymi odcinkami już trwa. Do usłyszenia.